Was is denn des für a Krach? Ey, Aldi, kumm mol obba. Die zupfen mi für heit uff d Nacht, wann mei so sei statt. Wennst so weitermachst, zupfst alloa. Des war nix Neis, weil die gneeë Frau immer miad is. I bin net miad. I muss nur immer d ganze Arbeit mache. Des bereden ma aber jetzt net vor die Kinder. Bleib cremig. Des bereden ma nachher. Do könne ma dann glei e paar Sachen aus dem Tantra-Büchel ausprobieren, des ma de Helli mitgeben hat. Ah, kumm, bloß mol e bissel reischmökern, des hat noch niemandem gschadt. Vielleicht lernst ja was dazu. Und wege der Sach mit der lauten Musik, des hat sich scho geklärt. I hab an Sepp, an Hans und an Bäder angerufen, mir werren e saubere Band gründen. Do parodieren ma all die Hits und zischen dazu e Bierchen. Dann san ma zum Proben immer in einem anderen Haus und eins nach dem anderen wird abgerissen. Des derfst ma glauben. Also is die Band für eich bloß e Vorwand, dass ihr jetzt a unter der Woch saufen kennt, oder? Des derfst ma glauben. Ja, wie soll i sagen, Manner? Irgendwie hab i mir des e wenig anders vorgestellt. Vielleicht sollt ma noch e halbe trinken und dann e neier Versuch starten. Des harmoniert irgendwie noch net so richtig. Do passt ja hinten und vorn nix zamm. Sag einmal, habts ihr's eigentlich oan an eierne bläden Schädeln dro? Wenn ich einen Vorschlag machen dürfte, ich würde sagen, jeder nennt bei drei seine Lieblingsmusikgruppe. Eins, zwei, drei. Die Amigos. Auf geht's. Heiliger Ohrstöpsel, is des funky. Mei, jetzt juckt's mir plötzlich in die Fingern. I hab ja s Beste vergessen. Leit, des war e saugute Session. I dät sagen, des spielen ma noch einmal durch und dann gibt's zur Erholung an Hopfentee. Entschuldigung, i wollt dort fragen, ob i vielleicht bei eich mitmachen derf. I hab gestern mei Arbeit bei der Stadt verloren und jetzt is mir langweilig. Brauchts vielleicht an Liedsänger? Oh. Scheiße. Solang's mei aufbringst, kannst gern unser Liedsänger werden. Es gibt bloß oa oberste Regel. Bratzen weg von meim Bier. Wenn i die oamol in meim Kühlschrank dro seh, dann klatscht's. Und zwar net bloß oamol. Haben wir uns da verstanden? Du bist wie Feuer im Vulkan. Ich komm nicht dagegen an. Leit, i muss ganz ehrlich sagen, mir san der Wahnsinn. Viel besser als Original. Da stimme ich zu. Wenn ich das mal salopp sagen darf, das war allererste Sahne. Des war so geil, mir is fast oan abgegangen. Du hast das gesagt, mir san besser als Original. Jetzt denkt's doch einmal nach, was die zwei alten Hamperer von Amigos verdienen. Die müssen schon mit der Sackkarre auf Bühne gefahren werden. Mir san noch jung und knackig, was meinst denn, wie d Weiber auf uns fliegen? Auf die Reklametafeln seh i schon ganz groß unser Bandnamen stehen. Sepp und seine Suffköpf. Wisst ihr überhaupt, was i eich damit sagen möcht? Wir machen uns noch ne halbe Bier auf. Net ganz, aber gute Idee. Mit der Einstellung fickt ma alle. Händ drauf. Eins, zwei, drei. Suffköpf!